Miren, esta es la barranca de Monte Grande, que fue cubierta por piedra volcánica. Ahí está el volcán de fuego, que está tapado un poco con las nubes, pero este es el que erupcionó en el 2017. Vean, todo esto dio la naturaleza, pero terminó con el barrancón que tenía 300 metros de profundidad. Hoy día yo creo que tendrá como unos 10 metros máximo de profundidad, pero otros 290 metros por debajo están cubiertos de piedra volcánica y recientemente horneada en el 2017. Dato interesante, aquí en Colima, en Montitlán.